بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 301-гӀа суннат хир ду вай, سنة عدم الفتوى بغير علم. ХӀара вуно чӀогӀа вайна оьшуш, вай тидам бан безаш Ӏилманах ду хӀара, суннатех ду хӀара. Иза хӀун суннат ду хьуна аьлча, хьайна ца хууш долчунций хьайгахь Ӏилма да доцуш, фатва ахь ялар. Фатва бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ахь муьлххачу хӀуманна хьукам билгалдеш луш долу жоп ду иза. ШариӀатехь йолуш йолу юридический заключение эр ду-кх цунах оьрсийн маттахь аьлча. ДӀадолочу хенахь муаллифо боху, цхьаболу нах оцарна ца лаьа боху, тӀаккха бегӀал ца хета царна, сонта волу стаг санна хьолехь шаьш дӀагайта. Ай, ца хууш вара-кх бохуш долу хӀума шена алийта ца лаьа боху цхьаболчу нахана. ТӀаккха цо хӀун до боху тӀаккха? Сихлой, шегахь Ӏилма дацахь а, бина долчу хаттарна жоп ло боху цо. فيضل الناس боху بفتواه. ТӀаккха и шега дина долчу хаттарна цуьнан Ӏилманций дӀадала шен жоп да доцушехь, ца хиира бохуш дерг шена ца алийтархьама, и шена ца хууш долчу кепара ала а олий, оцу стага нах тилабо боху. ويضل هو بذنبه الذي أصاب. Ша тилало иза, ша тилаварчу вужу иза, и шена ца хууш долчунций ша нахана Делан динан хьокъехь фатва а елла, шена тӀе доккха къа лацарций ша тилало и боху. وهذه مصيبة كثرت في زماننا. Вай заман чохь чӀогӀа баьржина бала бу и боху иза, Дала лардойла вай цунах. Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цо элира боху: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Шена Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира аьлла дийцина оцу Ӏабдуллах ибн Ӏамрас. إن الله لا يقبض العلم انتزاعا, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала Ӏилма дуй, иза оззина хьадоккхуш дац боху. ينتزعه من العباد. И Ӏилма ша делла болуш болу лайшкара, церан дегнаш чуьра, цаьргара оззина, церан кийрара оззина хьадоккхуш дац иза, царна ша царна делла долу, царна ша Ӏамийна долу Ӏилма царна дицдалийтарций, я церан дег чуьра хьаькхна и дӀадаккхарций дӀадоккхуш дац боху Дала. ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Нахана юккъара Ӏилма дӀа муха оьцу хьуна Дала аьлча, Ӏелам нах царна юккъара дӀаэцарций. Ай, и Ӏеламстаг валарца нахана юккъара Ӏилма оцу кепара дӀаоьцуш ду боху. حتى, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, إذا لم يبق عالما, ткъа иштта дӀагӀур ду и боху и гӀуллакх, ай, и Ӏелам нах оцу нахана юккъера дӀабовларций, хьатта тӀекхаччалц, إذا لم يبق عالما, царна юккъахь цхьа а Ӏелам стаг Дала ца витинчу хенахь, اتخذ الناس رؤوسا جهالا боху. Наха шайна Ӏилма долу стаг шайна юкъахь ца хилча, цара сонта стаг хьалавоккхур ву боху шайна. Хьалавоккхур ву цара иза. فسئلوا, ткъа и хьалха бойла дӀахӀиттина болу, и хӀума ца хууш болу наха, оцаьрга тӀаккха хаттарш дийр ма дай вукхара хьалха. ТӀаккха цаьрга хаттарш дийр ду боху, فأفتوا بغير علم, шайгахь доцу Ӏилманций фатва лур ю цара. فضلوا وأضلوا. Тир бу уьш шаьш, нах тилабийр бу цара боху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Ӏилманца хилийтойла вай мел лелош долу хӀума, Ӏилмангахь Дала совдахийла вай. Боккха бала бу-кх иза, ма-дарра аьлча. Цундела элчан суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба стага вухкхетара, عن الفتوى, и фатва яларех вухкхетара суннатехь ду хьуна боху. Хьоьгахь цуьнан дала жоп дацахь, хьуна цуьнан ма-дарра долуш долу жоп хууш дацахьа, и жоп ца далара иза суннатехь ду хьуна боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цунна, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «من أفتي بفتوى غير ثبت فإنما إثمه على من أفتاه». Абу Дауд лафзангахь: «من أفتي بغير علم كان إثمه على من أفتاه», боху. Ӏилма а доцуш, ахь цхьа хаттар а дина, Ӏилма а доцуш хьуна жоп делча дуй цхьамма? И Ӏилма а доцуш делла долчу жоьпан къа, и хьуна и фатва еллачунна хир долуш ду боху цо. Ай, ахь хьайна хаа а ца хууш, хьайгахь доцу Ӏилманца цхьана дуьхьал жоп делла, цо цу хьан жоьпана тӀедоьгӀна, цо цхьа хӀума дича, цхьа къа цо дича, и ахь дина, цо дина долчу хӀуманна къа, ахь и елла йолчу фатван къа, хьуна и фатва елла волчунна хир ю боху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Ӏалаш дойла вай цунах. «ولم يكن», боху, «رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه يتحرج أن يقول لا أدري». Элча вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халкъах уггар веза стаг ву иза. Халкъах уггар сийлахь стаг ву иза. Халкъаха Дала субхьанаху ва таӀала кхоьллина долу адамех уггар веза пайхамар хилла ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаьххьара пайхамар хилла ву иза. Ша иштта волушехь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалама, цхьа а хало йоцуш, ле цхьа а бегӀийла хетар доцуш, шена ца хаьа олуш хилла боху цо. Шена ца хууш долчу хӀуманна, шена ца хаьа алара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Джубайр ибн МутӀимас дийцина, Дела реза хила цунна, цхьа стаг веанера боху пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال: يا رسول الله, цо элира Делан элчане, хӀай Делан элча, аьлла: «أي البلدان شر؟» Муьлха меттигаш ю уггар вон меттигаш, аьлла, хаьттира боху цо. Кхечу риваятехь, хӀара санна хӀокхунах тера догӀуш хьадисехь, цхьана жуьгтийн молло, Ӏеламстага хаттар дира аьлла ду цуьнга иза, уггар вон меттиг хӀун ю, уггар дика меттиг хӀун ю аьлла. ХӀинца кхузахь цо ялийна риваятехь, цхьа стаг ван а веана пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, «يا رسول الله، أي البلدان شر؟» аьлла хаттар дира цо, меттигашех уггар вон меттиг хӀун ю те аьлла. Лууш дерг, булдан аьлча, балад-м цхьа шахьарех олуш ду Ӏарбийн маттахь. Делахь хӀокхахь лууш долчунах, меттиг аьллачунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, адам вовшах кхеташ йолу меттигашех уггар вон меттиг юй, и муьлхарг ю бохург ду. ТӀаккха цо элира боху: «لا أدري», аьлла. Шена ца хаьа, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цуьнан Джибрил деанчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабраил малик цуьнан тӀедеанчу хенахь, элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Джибрил, уггар вон меттигаш хӀун меттигаш ю?» аьлла. ТӀаккха Джибрилас элира боху: «لا أدري حتى أسأل ربي عز وجل». Шена ца хаьа, элира боху Джабраил маликас тӀехь, шена ца хаьа, ша АллахӀ Деле, сийлахь волчу Деле ша хатталц аьлла. ХӀокху хьадисехь вай дуьйцуш долчу къамелах хьаоьцуш болу пайданах хӀун бу хьуна аьлча, хьайна ца хууш дерг ахь ца хаьа алар дезарел совнаха, элчано шена ца хиъча, куралла ца йина-кх цо, и хаа тамехь вара-кх аьлла хетачуьнга хаттар да а. Ай, со мила ву хьоьга аса хетта бохург санна адамо еш йолу куралла юй, и куралла яц цу юкъахь. Ӏилма Ӏамор дац аьлла волу шиъ муьлхарг ву? Куралла йинарг ву, хӀара мила ву аса цуьнга хетта бохуш. Эхь хеташ верг ву. Ай, хатта эхь хета цуьнан, и эхь хетий, хатта а ца хоттий, Ӏад Ӏая, сонта вуьсу иза, ца хаьа цуьнан боху. Куралла еш верг хӀара мила вара аса хетта олий дуьйхьна, шена ца хууш дерг цуьнга хатта а ца хоттий, цунна тӀехь куралла а йой, тӀаккха а ца хууш вуьсу иза. ТӀаккха Джабраил маликас аьлла-кх ша вахьий, Делера вахьий охьадоккхуш ша малик долушшехь, шена хаттар дича, шена ца хууш хенахь, шена ца хаьа аьлла цо, ша Деле хоттур ду аьлла цо. Хатталц ца хаьа шена аьлла. ТӀаккха Джабраил малик, Ӏалайхиссалам, дахара боху. И дӀадахара, юха цул тӀаьхьа Далла луучул латта а лаьттина хьадеира иза. Юха и хьадеанчу хенахь аьлла цо: «Я Мухьаммад», аьлла. ХӀай Мухьаммад, «إنك سألتني», ахь шега хаттар дира-кх, «أي البلدان شر», уггар вон меттигаш хӀун ю аьлла. «فقلت», ша элира хьоьга: «لا أدري», ца хаьа шена, «وإني سألت ربي عز وجل». Ша шен сийлахь волчу АллахӀ Деле хаьттира: «أي البلدان شر», уггар вон меттигаш муьлхаш ю аьлла ша хаттар дича, «فقال», Дала субхьанаху ва таӀала элира шега: «أسواقها», базарш ю аьлла. Ай адам вовшахкхеташ йолу меттигашех уггар вон меттигашеха, уьш базарш ю аьлла элира, жоп делира. И важа вай йийцина йолу риваятехь цигахь и гӀоле йолуш йолу меттигаш, уггар дика меттигаш муьлхаш ю аьлча, маьждигаш ду аьлла цигахь. Ай, хӀара маьждигаш уггар лаьтта букъа тӀехь дика меттигаш ю, уггар вон меттигаш базарш ю, базарш хӀунда ю хьуна аьлчи, оцу базаршкахь лелаш долу къа бахьана долуш, адама Делах вуно чӀогӀа гӀопал хуьлуш йолу меттигаш уьш йолун дела, уггар вон меттигаш ю уьш. Къинош массо а кепара ду цигахь, даккхийш долуш долу къиношех, адам хӀаллакдийр долуш долу къиношех хӀун ду хьуна аьлчи, терзанаш эшадар. Ай, оцу адаманна дӀайогӀуш йолу хӀума граммашкахь и, эцу граммех ваха гӀерташ ахь и терза эша а деш хӀумаш йохкара, шайн хьокъехь Суратул МутӀаффифин доьссина а долуша, тӀаьхье вуно вон хир йолуш билгалдина ду-кх цигахь, хӀинца и дийца хан хир яц вай. Иштта асхьабаш бара хьуна боху, Дела реза хуьлда царна. Царах Ӏеламнех хила волуш волу Ӏабдулла ибн Ӏаббас дегӀана, ТӀавус дийцина долу хьадисехь деана боху, ша элира ибн Ӏаббасе. Пайхамаре саллаллаху, ذكروا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, элчано элира аьлла хьахийра, ма рузбан денахьа лийчалаш, واغسلوا رؤوسكم, шайн кортош биллаш, وإن لم تكونوا جنبا, хи тӀедоьжна шаьш дацахь а, وأصيبوا من الطيب, Ӏатарах кхеталаш, аьлла, пайхамар дуьйцу аьлла хьахийра аьлла оцу ТӀавус. Ткъа Ибн Ӏаббас аьлла цуьнга, и дуьйцу аьлла цо хьахийначу хенахьа, أما الغسل فنعم, амма лийчарх дерг и иштта долуш ду хьуна аьлла цо, وأما الطيب فلا أدري аьлла Ӏабдуллас. Амма Ӏатарах кхеталаш бохуш долу хӀума дуй, хаза хьожош волунах кхеталаш боху, иза-м ца хаьа шена элира цо. Иштта Ӏабдулла ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, элира боху: من علم فليقل, ша хууш волчо алийла цо боху, шена хааре терра. ومن لم يعلم فليقل, ша хууш воцучо алийла: الله أعلم, АллахӀ ву-кх тӀех сов дика хууш верг алий. فإن من العلم, Ӏилманах ду хьуна боху, أن يقول لما لا يعلم لا أعلم. Хьайна ца хууш долчу хӀуманна ахь ца хаьа алара, иза хьоьгахь Ӏилма хиларех ду хьуна боху. فإن الله قال للنبي صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала пайхамаре ма аьлла боху, Къуръан аятехь, сурат Сад чохь: قل ما أسألكم عليه من أجر. Ахь дӀаалахь боху оцу нахе, ша вац шуьга хӀумма йоьхуш, шу Дела цхьаъ варе кхойкхучу хенахь, ша шуьгара йоле сатуьйсий, ас шена ахча лур дацара те, я ял лур яцара те бохуш, ша шуьга доьхуш вац шуна цхьа а хӀокху дуьненан диканах хӀума. وما أنا من المتكلفين. Ай, ша вац шуна сайна ца хуург дуьйцуш, я аса дийца ца дезарг дуьйцуш, сайга Дала дӀакхачаде аьлла тӀедиллинарг бен, я тӀетухуш вац ша, я дӀадоккхуш вац ша, шега Дала дӀакхайкхаде аьлларг дӀакхайкхош бен вац шуна ша дӀаала аьлла цаьрга. Цундела вай Ӏадатех хилийла боху, вайна ца хууш долчу хӀуманна вайга хаьттинчу хенахь, иза вайна ца хаьа аьлла вай юхадовларий, хаа а ца хууш, ахь хьайна ца хууш долу хӀуманций цуьнан жоп даларел а дуккха а гӀолехь ду хьуна иза боху. Цундела, بل في كل أمور الحياة, динах долу хӀума хилла а ца Ӏаш, дуьненах долу хӀумаш дуй, церан хьокъехь тӀехь хьайна ца хууш долу хӀума ца хаьа ахь алар гӀоле ду хьуна. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчанна, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.